abantu bethu bahlukumezekile. Sikhokhela abantu namhlanje bethi abazileha. Engakhona babuhlungu ngathi uthi wena qala uyileha uphinde ukhokhele ileha. Even if somfuna esitratweni kungqine ngoYesu sibisayo okwazi unceda umuntu but umathidala ngoba kwawena uzibona qala kanjani. Amen. Inhliziyo yami kuba kuhle okubana thina bantwana bakaThixo si-enjoy amaqithiqithi obuntwana kaThixo. Amen. And uku-enjoy amaqithiqithi obuntwana bukaThixo ayikho kwenye indawo ngaphandle kokubana uziqhelanise ukuyamkela into ethethwa iBhayibhile. Ubuqithiqithi bokufumana izinto zakho kuThixo akukho namandla ngathi ukuziqhelanisa nokuyamkela into ethethwa iBhayibhile. Ngiyithanda iBhayibhile, isihlobo sami iBhayibhile. Ngoba zonke izinto ziBhayibhile. Amen. Uthe omnye bengena phaya ebandleni wathi andimazi ukufundisa ngasemthethweni ibhasi ngoba ubone ukwenza kwaThixo empilweni wakhe. Sekuncane ogqirha uThixo wenza empilweni wakhe. Uthi khamayo ubebalisa uthi kasi umfundisi ngimthengele ibhasi. Obethuzo yamkubi ukuba sihlala singcwele. That's why abantu bethu abangabonyathele konsina vela because ungcwelekiwe ngendlela ezahlukeneyo. Ufuthi awuthethi ungasekhoyo wake wathi biza attack ushuma umuntu nge-abuse ubudethi uphuzwe nawe uphuzile akhomuse njengoba wena uphuziwe nawe uphuzile njengoba zaphambe andithethi ukuthi u-abuziwe nawe u-abuzile. Which is into yolika abantu abazingcweleha ayiqali namhlanje. Andithetha nomnye umfundisi ebuzwa ndiyayithanda ndisenza nje ikhosa ye-project management ukuze usafundile yakhe ngoba le project management izawunceda ekubeni ngokufundisa. Ndithi ke ngoku unkosikazi ndithi noba andinawubhala final exam kodwa ndayibhala. Bendithi unkosikazi noba ndinayibhala i-final exam ngoba le information ndiyifundileyo iyandinceda. Ngoba nowadays ukuba ngumfundisi ebantwini it is like running a project.
It is no longer standing here and preach and go and relax. Come tomorrow, preach and go and relax. No, it's like running a project. Amen. Abulela tangu manifio mwana. Ebunya nisuri. Bunga na baba bodi shaba na kuongeza. Wanamulanga tutakuwa wakuzanayo inyami wajibakuzana samuye ndio kuwana tatu nyaka utata maishani kaya ndio kala nifundisi amen. Linalopitia kwa mkali yeye robani ni kwa wale ya kumkali atupepa ni mtumwa wa bendwa sana ya kumkali This is about 3-day fasting, the Monday. It's not happy, it's a Monday, 3 days. It's in the leadership here, 3 days. The Monday, 3 days, the typical leadership here. Tina, I think 5. Wednesday, Pagati, we told the man. We are going to get. This is Moya, Tina leaders, Sinana, Nabantu is Manita. Fungamati Fika, Putinas, the Golden Chief of Tito, Sifigas, City, Yansi. In leadership, young, I gave 5 days in 1937. You took over starting with 5, not 35, 37. Why 37? There's a little matter. Every Mahamadi, African and the Lord Jesus. What if you know, see, Ibanda. When I say Ibanda, about who's my leader, or that's spiritual, above. Yet until now we are the leaders. Or about most fire for Chakoti, now, Master Nessie, or is it an appetite of Africa, the Kumama Hata fika nazo mafike sensitivity na leo ya lapa. Mafike tina sisi leo na leo ya lapa. The effect leo ya lapa ya sisi. Now ilifuna watu kwa bazo cha kutiko kaifika na bazo cha kutiko. Mafike na hata sisi cha kutiko. When the person understand the level of our data. Lord Jesus. Amen. Amen. Kuna mwenye yale mitanda tunaona nikayo anataka nayo kwa kama yale zo where restoration utotiko must restore. God must bring back his those of the God for easily way. Take up and take up all the it is Kali. Ungemapa mandi ututana sinyanyise. Mangapi abathandazi leo ngiso. Glory to Jesus. Senzo mfundo. Is
umvulo abathandaza ngomvulo bangapha ukuze nje bangapha abathandaza yakuxelela ekwaku-0.0005%. Alright. Kodwa lihle ibandla elithandazayo elabantu abathandazayo ngoba wathi uNgcwele ethetha nami wathetha ngento yobana inqwelo le iyalayisha, inqwelo le kasongaleni iyalayisha. Incwadi kaSamuel chapter 1 or chapter 2 uzayiva phaa ichaza into yobana uSamuel uzelwe ngexesha apho u-Eli amehlo akhe ebesenorhatya nelizwi likaThixo belinqabile ngezothuko engasathethi nangemibono. Wambiza uThixo uSamuel waya ku-Eli. U-Eli ngoba uThixo bengasathethi uye ehlangwe ngehlangwe Samuel. U-Eli engayazi kakukuthetha kukaThixo. Uzoyibhaka kwihlandlo sesithathu hayi mani uThixo lo ubiza lo mntwana. And ke ukulayisha kwenqwelo izinto zalomzi ebezifudula zisenzeka zingenzeki, aba basindiswe zingenzeki, abakwi-leadership position i-right when they qualified to lead, bake ngokabithe bengazazi izinto zalapha ezisenzeka. Xa uThixo evusa abantu esenze izinto zalapha bezisenzeka, aba bazelwe zingesenzeki bathi ayizinto zalapha zifuna ukuthwa nge-first-year. Ayishem zifuna uThixo engasazenzi. Great danger. Great danger. Kodwa kuyinsweli bona kufuneka uThixo abantu bakhe bancedile. Uthe uThixo kwi-convention uzonceda abantu bakhe ukuze xa siphuma apha singathi ayithetheki. Singathi ngeyasetabatho. Xa kuyo ethabatho kuthiwa ayithetheki. Nokuyethabatho inkulu ibibipha bekuthiwa ayithetheki. Kodwa sihlala xa siphuma thina kwi-convention sithi wasinceda uThixo. And xa uthi wasinceda uThixo ubazinto uThixo akuncedile kule weekend yale convention. Ithumela
Olha, é que dá Saban kuli na Peletek services mani monga Oba na vile bateri Njao tufunge topi eti Utiko na Katrana lolo kanda kamatari patani ya temisa Basi ni senti sisi temisa Zakaweza Wodi munga ndio ni tote tantreli lo mamkaya kwa katika nataka kuongea ile kama na betu sana kwanza na ngine na tatizo hili na nataka toka so tell me it's going to take us to the in place one of those guys la mfanyeo angela mfanyeo kawani dao yuzo kufundishwa kwa ile ifre itolopi banda letu itolopi bibiza maana kama wajie Yosuma ndio la maana na awafike tuje maana ya kufanyeo language na kufuata paka kwa mtata pame kinya na tufundishe kumfanyia shule ya sauti zaidi via ya language nayo wanafanyia utete na wale badala watizana ni mahaba ni language kumfanyia leo inete akepo ndio chilo watizana ya mahaba na kwa wale badala hapana kwa shule Ni awosas afoto adimiena moses atipakala yalo la sema kabisa maka dola pera mama pera afoto ada tata wono tata wono kama ni Baba tumayawa kunjua peso kama za mlaza nilo mtakwa haya kama manda wala wanisuka ndenzelo sisi hawanisuka yelo tata out upaut izolo kwezithethe uthe qathayo nezicela mfundi wavesi kwela kwenye sense lapho hamba yakhona ukala ikufuna vesi wathi protocol before wenze into yakho okele kuyenzayo achievise abanye abantu abahlela apha bafuna uvivisi wathi ufundisa ukuphela wena unika dala zabantu bawo asifaka levisi this Lord is smiling. Oh, God, this. Atumuna na kabla kesi. Unama tamani mfutuiti. Ya zukubi nyoma yoto tole peki. Kwa tuwale ya walina. Wali kabla zukubi nyoma kakabala yoto tole peki. Ya zukubi nyoma kakabala kesi. Watakam ayuta no masala utani chapter 3 upama system media Indombia Roma ekapa nifika kwa 2023 sala panza ya sola na Oscar bado na watu wa Peru ya Sola ya stegili kwa sababu kwa pena mfu
befundiswayo abantu abazithenge inkosana ifundisolayo ayithenge nomyeni akhe umyeni akakholwa abanye uyakholwa akhoze nathi ndikoma le ndoda fotelo okanye zongenelo zilapho apho umuntu ethole inkosana azathixo uba ndiyaya malufa ndikhulela ukuphuma ngemoto yam uba lo mfuko uyawuthini. Haleluya. Bakhona umama abefundisa abanotata befundisa abangasekhoyo apho kuzweni ubangaba bakhona bakwicawa especially ngecawa labantu basasa ndicela zibazisokunye okanye bangaba badala abanye mama bewuthi abanye zinto abazokwazi ukuthi abazibethela phantsi ndicela zithathu isiwe kubo iye balahlo zam zibalahlo zam umama befundisa umzekelo umama wenu ubonile izolo noba ndimthethe wabeseyophela emotweni ndiyacela ukuthi ke womso namhlanje womso ndiyacela kwabana athi noba ngabuzothi ukukhona umama umfundiswayo siyabalahlo zam andiniki imali yothasi ndiniki kulondivana ndiniki kulothethazabantu womfakela ukhona umama umfundiswayo umama umfundiswayo khona into thibelekileyo enhliziyweni yam aba banabayeni abaswelekayo abanabayeni abaphikayo uxelele lo unomyeni owasweleka funda ke Daniel chapter 16 and 17. Baphendula koShadrach noMeshaki no-Abednego bathi, "Umkani Nebukadinezari, akufuneki kuthi ukuba sikuphendule nathi. Ukuba uThixo wethu esibusayo unako, ngosisindisa ezifeni elingithawukile, nasesandleni sakho mkani." Yaphinda ngosisiza ngayo ngokwesizwe sezithile. Sibuyela kwesizwe simane sizalwa Jesus. Amen. Apho ndeba sifunda kuyo sifunda kwindawo apho uthindwe abantu from eJerusalem. Imbali ithi ke ebe ukumkani bethi ezothimba kolo lizwe ebengavela zidube athathe umuntu ebekhetha abantu abathile xa eyothimba abantu abazaba lulutho apha esizweni sakhe. Athinjiwe from Jerusalem eziswa eBabylon ethindwa ukumkani uNebukadneza weza nabo apha efika uDaniel women actor kule ncwadi kaDaniel uye iBhayibhile ethetha ngaye kakhulu. Now xa befika apha bafika ukhonzwa izithixo bona bevela eJerusalem beziJews bebhiliva kuYehova God the Father.
umkani uNabukadneza enze isithathu iBhayibhile yayisesengozini zithi ke ingaphethe sezikalo wasangenza inhloko yodwa eyegolide wasenza isithathu sabasithathu sengozini futhi ubude waso it was 90 feet ubude waso sivele lesi futhi singu-9 feet ukuvuleka kwaso esisithathu. Now kwafuneka ke ngoku wonke umuntu xa ukhale impele ethile Ukambuke waphangela okanye wahlala futshane nendawo enama-Muslim abantu bakhonza Muslim religion. Awuya kwaBethlehem. Niyazibona zaphela. Sinonqamezwana ezinye nonqamezwana ephaa akukhathaliseki noba ngakubetha ka-12 ngolwesihlanu iishomu zabo ziyathini simaphasi ndityo zilinde bona uba babuye bazosivulela ukhala abanazili qeqele sezipha ezinye sezingeni ziyathandaza kwakusenzeka loo nto ebhayibhile amakhwenkwe athi ewe sisezweni lokuthinjwa kodwa asizokunda kothixo eli lizwe lokuthinjwa kulothixo wethu esikhonzayo asizokhonza lomthi sizakhonza uyehova wamabandla asizokhonza othixo leli lizwe ewe kona sikulo kodwa sizokhonza othixo walo zathatha izigqi zonke kwathi ngoba ukumkani ebebathanda wena bafana wabathela iBhayibhile lithetha ithi umpilo wamaswali waphinda zange kwasosomlomoma fakoshisidodo nje umlilo waphinda the way la mlilo wawutshisa ngakhona ithi iBhayibhile bane bafaka emlilweni batsha bona bengaphilanga batsha bona bengaphandle komlilo batsha aba bafaka bathi aba bafakwayo ithi iBhayibhile zakhe barhawuke nenqwele zakhe batshe neengubo zabo bavela bona bahambe emlilweni. Obabizwe ngamlilo basile bazalwane emqele vumani ubanyana sabhoke zabo sathanda asizo uyakubuka kwisithixo sakho wathi ukumkani izofaka empilweni awuyedwa ngalo zathi umkani ngeke sikubuthe empilweni oye sikubuthe kwisithathu senzileyo
wabutizotuna sema sadi kumkani our God is able. Asinawo amandla okuzisindisa, but our God, the one we serve, is able to save us. Sinamandla, sinamandla, ngeke sisindise, ngeke sihlambule, ngeke sisilethe, but the one we serve is able to save us. Malibethini, sithembe yena ukuthi unako, namhlanje sepha ngithuke wonke ukuthi ngizokutsho kuwe ukuthi uThixo wakho unako. Malibethini, malisilosini, malibethekatoni, themba yena, babela kuye, ngoba yena unako. Unako. Unako ngeke unako. Unako ilwaswa. Unako. Unako ibona bazinathiswa. Unako. Unako ngeke ngavume. Unako. Unako kukubi. Unako. Unako kukhulwa. Unako. Unako kuthenjwa. Yuda verse 24. Unowoke unako. Lulele. Nakhathazeke. Yabuya. Enda ngo-20. Athi makhethe. Unowoke unako. Yesu abuza abafundi bakhe uthi bathi abantu ngubani, bathi abanye xa bephendula bathi ungomnye wabaprofethi, ngoba abantu bamthole umntu ngale ndlela bambona ngayo. Babemele uthi Yesu ngomnye wabaprofethi ngoba bamazi Yesu uprofethi. Ethi uNathanieli usahleli phansi komthombo nakusekhonile. Bathi ngenxa yalokho umprofethi lo. Bathi abanye u-Eliya ngoba babona amandla ngawo ka-Eliya bamkhomba ngezinto ngezinto. Abanye xa babuza Yesu uthi kuthiwa umphilisi ngoba mbona ephilisa abantu. Xa buza abanye bathi abanye wena ungulolanyana yintalo ngoba bamazi kwiposition yoba uyalulanyana yintalo. Xa ebuza abanye bathi abanye wena unokuhlala bakuthi berhafu ngoba bamazi kwiposition yokuhlala bakuthi berhafu. Abantu bamgaza ngendlela abamazi ngayo. Xa kufikwa uYuda wena Yuda umkhazi uthini? Uthi Yuda ngekhathayo
I'm about to pay. There is something that God is doing. Upon you to my killer, I'm in this with you. Who called my teacher? And teacher now for this with you. Attitude. Wow. Never to my killer. You left food that I know. So any kid out much. Ungathetha kwamanje but God is here to solve that is there. Mama is here to solve that is there. When it's not children, the local is up. You are to post Bama. Yeah. Here is my situation. When that is what you have. What you have to take. And the poor man. They say to go again. Forget. That you take on. Bawe tunamandla konke longiyise Nkosi yethu Yesu Kristu. Bawe tunamandla konke siyabonga Jehova mabandla, Jehova uphilayo, uThixo wethu, uThixo nakho. Nasemva kwemini unguThixo nakho. Bawe unamandla onke ngoba awunanqabeko, awunanqibeko. Who is all? Who are the flat? Who are the palate? Bayeke, Stella Solugileo, Bayeke, the Guye, and the Guye, Bayeke, Matoba, Condesa, Una, Wenza, Condenza, Monaco, Digger, the Tremble, Nasamini, we are sitting there on Samantu. Uthixo onakho awuvaleleki bawonamandla onke izwi lakho liyasebenza liyathokoza bayeke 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 siyabonga Thixo nakho Thixo nanzikeliyo izwi lakho. Enkosi mangcwele, Nkosi bawo, uyasithanda, sibulela ukuthanda kuwe, siyabulela usikhumbule, nasemva kwemini usikhumbule, siyabonga engcwele sukuseka njengoThixo, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha.
Uvula inhliziyo yakho. Uvula amehlo akho. Phakamisa izandla zakho. Ujonge lapha kumo. Inyembezi zakho ziyeke. Ungadisturbi ukwenza kathini okudistrbiswe zinyembezi zakho ezihlala. Ziyeke zehle. Yeah. Yeah. No. I'm not here to promise nothing. But if you call it what are you Yes. Leave